Jú, ef við höldum áfram með umfjöldun okkur um föll, þá er mikilvægt hugtak sem að kallast á ensku procedural abstraction, eða við getum kallað fallaútdrátt eða stefjuútdrátt. Og hvað er þetta? Já, þetta hefur dálítið með þessa hugmyndum svarta kassan. Það er að segja, svartur kassi, hann vísar í eitthvað sem að við vitum hvernig á að nota, en við vitum ekki hvernig er útfært. Þannig að til dæmis aðili sem að notar eitthvað forrit, hann þarf ekki að vita hvernig það er kóðað, hvernig útfærslan er. Hann þarf að vita hvað forritið gerir, en ekki hvernig það framkvæmir hlutina. Og föll eru í sjálfu sér ekkit annað en svartir kassar. Það er að segja að forritari sem notar fall, hann þarf að vita hvað fallið gerir, en ekki hvernig það framkvæmir hlutin. Hann þarf að vita hvað kemur út ef hann setur réttu viðföngin inn í fallið. Og þetta er tengt hugtakinu information hiding, upplýsinga huld. Þannig að þegar maður hannar föll sem svona svarta kassa, þá er maður að nota einmitt þessa upplýsinga huld. Maður er að fela útfæsluna á einhverjum ákveðnum algoritma, ákveðnum virkni inn í falli. Þannig að hægt sé að nota fallið án þess að vita hvernig það er útfært. Og þetta er eitt af grundvallar atriðunum í tölvunarfræði, að brjóta vandamál upp í smærri einingar, búa til föll til að leysa tiltekna hluta af vandamálunum, leysa þessar smærri einingar, og krefjast þess ekki að forritarinn sem að notar einingarnar okkar eða notar föllin, hann viti hvernig föllin er útfært. Það sem að þarf að vita er hvernig hann á að kalla á viðkomandi aðgerðir föll og hvað föllin gera, ekki hvernig þau eru útfærð. Þannig að það sem er líka mikilvægt eða kosturinn við að búa til föll og hugsa þau sem svona svarta kassa, það er það að þá getum við auðvitaðlega breytt og eða endurbætt virkninni í viðkomandi falli og án þess að sá sem að kallar á það þurfi nokkuð að vita af því. Hann, sá sem kallar á fallið, hann hefur enga hugmyndum hvernig fallið er útfært og þegar við breytum útfærslunum þá hefur það engin áhrif á þann sem að kallar á fallið okkar. Sá sem að kallar á fallið okkar, honum nægir að skoða yfirlýsinguna. Takið eftir hér að þegar við lýsum yfir falli, eins og hérna New Balance, þá lýsum við yfir því að fallið skili af sér tæginu dobbul. Það taki jafnframt við tveimur viðföngum, annars vegar af tæginu dobbul og hins vegar, já, og reynda bæði af tæginu dobbul. Og við gætum útfært okkar fall á þennan máta eins og sýnt er í fyrsta kassanum eða seinna meir á þennan máta sem sýnt er í seinni kassanum, en það hefur engin áhrif á þann sem að kallar á fallið okkar. Útfæslan er í sjálfu sér falin að einhverju leiti fyrir honum. Hann þarf ekki að velta sér upp úr því hvernig útfæslan er gerð. Og þetta hugtak procedural abstraction eða falla útdráttur, eða stefji útdráttur, það er þetta að skrifa og nota föll eins og þau væru svarti kassar. Og þessi abstraction hugtak, það þýður umlega það að maður notar föllin sem svarta kassa og maður dregur út útfæsluatriðið
maður dregur út útfærsluatriði inn í falla inn í meginmál fallsins. Þannig að þegar maður að skrifa forrit þá mikilvægt að brjóta, eins og ég sagði áður, forritu upp í smærri einingar til þess að draga út ákveðnar aðgerðir og seta þær inn í föll. Þar með einfaldast forriti til muna og forritin þarf ekki að vera að velta sér upp og hafa fyrir augunum alla útfæsluna, heldur getur einblínt á þann kóða sem maður að vinna að hverju sinni. Útfærsla á tilteknum falli er þá falið inn í fallinu og búið er eins og sagt er á enskunni að abstract away the details. Þannig að þegar við skrifum föllin þá viljum við bara að yfirlýsingin og athugasemdirnar séu allt sem að forritarinn þarf til að nota föllin okkar. Þannig að athugasemdirnar ættu raunverulega að segja hver eru skilirni fyrir því að nota föllin okkar, til dæmis hvaða skilirni þurfa viðföngin að uppfylla, hverju fallið okkar skila tilbaka, hvaða breytur, en þær breytur sem eru notaðar í fallinu, aðrar heldur en viðföngin, eiga bara að vera skilgreindar inn í fallinu sjálfu og þar með eru þær faldar fyrir þeim sem kallar. Nú, nöfnin á leppunum okkar, þau skipta í sjálfu sér engu máli. Forritar að skrifa föllin á mjög mismunandi hátt og hafa eigin reglur í tengslu við nafngiftir, en aðal máli er bara það að forritar velji svona nöfn sem að hafa einhverja góða merkingu í för með sér. Það sé að þau gefi til kynna, gefi forritarinn sem ætlar að nota fallið til kynna hvers konar leppa er um að ræða. Hér sjáum við til dæmis að verið er að lýsa yfir fallinu á total cost og að það séu tvö viðföngum að ræða, annars vegar number og hins vegar price, og þetta er þá góð nöfn á leppunum. Number segir hér til að það sé greinlega númer og price að það sé einhver tala sem er öllum líkjötu floating point, og hérna sést reyndar að í yfirlýsingunni að price er doppul og number er int. Nú, í þessum kafla er fjallan okkur ítarlega ákveðið vandamál, þess að þið kalla case study buying pizza. Ég ætla ekki að fara yfir það hér, ég ætla að láta ykkur lesa það verkefni, og það er sett fram með einhver skilgreining á vandamáli í tengslu við pizzur, og síðan fari ég gegnum það hvernig væri hægt að brjóta þetta vandamál upp í svona minni vandamál, eins og við höfum verið að ræða hér, til þess að geta það á lokum broti forritið upp í föll og gert það bæði læsilegra og auðveldara í viðhaldi. Þannig ég ætla að láta ykkur fara yfir, lesa þennan hluta í bókinni og mæli með því að þið farið gaumgæfilega yfir þetta, vegna sem þetta er eitthvað sem þið getið síðan notað í ykkar eigin verkefnum. Þetta er raunverulega það sem að tengist okkar umfjöllunum top-down design sem að var fjallaðum fyrst í þessum kafla. Nú, við höfum líka rætt mikilvægi þess að prófa forrit, vegna þess að forrit sem að þýðast og keyra, þau geta samt sem áður skilað þessi villum. En ef við erum dugleg við að prófa forritið okkar, þá erum við öruggar það að forritið okkar virki rétt. Þannig að það sem maður ætti að gera alltaf þegar maður er að þróa forrit, það er að keyra forritið með einhverjum gögnum sem við vitum sem við vitum hvaða úttak hefur í förum með sér. Við sendum einhverju tiltekin viðfögun í til dæmis föll og við vitum hvað að koma út, og þá þurfum við að vera vissum að fallið okkar skili örugglega því. Og síðan er mikilvægt að keyra forritið á svona á margháta gögnum, og þannig að við reynum að búa til sem margbreytilegustu prófanagögn eins og mögulegt er.
Nú, við höfum líka talað það að það sé gott að dempa sér ekki beint í kóðununa og það eru auðvitað hluti af þessu top-down design ferli og það getur verið gott að nota svona sauðakóða eins og það heitir á íslensku eða sotocoat sem er svona einhvers konar sambland af ensku og forritunarmáli og við getum sett til dæmis algrím fram í svona sauðakóða til þess að þurfa ekki að vera velt okkur upp úr málskipan á forritunarmálinu sem var að nota hverju sinni og þannig að við getum sagt sem svo ef að eitthvað sem við erum að forrita er alveg augljóst þá getum við bara að byrja að forrita að beint í C++ ef að algoritmin sem við erum að setja fram er ekki augljóst þá getum við skrifað hann fyrst í svona á einhvers konar sauðakóða og þýttan síðan yfir í C++ eftir á.